Үтүө өмүк күннэн буолуохтун Сахабыт сирин олохтоохторо дьэ бу сарсыардаттан наһаа үчүгэй чаҕылхай күннээх биһиэхэҕэ үчүгэй баа күн үүннэ уонна оттон бу кэмҥэ эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриини саҕалыыбыт эһиги күөх экраныҥы бу наһаа үчүгэй биэриини ыыта кэллибит ыытааччылар Мария уонна Ариан Свиновоевтар. Чэппиэр ахсын эһигини кытта көрсөрбүтүттэн биһиги долгуйабыт, эмиэ даҕаны үөрэбит, биһиги Хас нэдиэлэ ахсын эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриибитигэр саҥаттан саҥа туох эрэ ураты кэпсээннээх дьиэ кэргэттэри кытта билсэбит. Бүгүн биһиэхэ дьэ таптал, интэриэһинэй таптал историялаах дьиэ кэргэттэр кэлиэхтэрэ. Онон биһигини кытта биир эйгэҕэ буоларгытын умнумаҥ. Биһиги быһа бииргэ үлэлиибит доҕотторунан биһини кытта бииргэ буолуоххутун сөп, эҕэрдэлэргитин, ыйытыыларгытын бу аллараа көстөр нүөмэргэ суруйаҥҥыт ыттаххытына биһиги хайаан хайатар даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит. Дьэ, биһиги бастакы түһүмэхпитигэр дьэ дьиэ кэргэттэрбитин көрсөбүт. Ол курдук Дьокуускай куорат олохтоохторо элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр Аленовтар кэллилэр. Елена уонна Василий үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бастатан туран аты билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ Дьокуускай куорат олохтоохторобут диэниттэн билиһиннэрдибит. Бэйэҕит туох дьарыктаах дьиэ кэргэн буолаҕытый? Мин Лена Аленова диэн буолабын, Олоҥхо театрын артыыскатабын. Бу кэнники кэмҥэ режиссуранан дьарыгырабын. Хантан төрүттээххитий? Бэйэм Хатастан төрүттээхпин, ото төрдүм Мэҥэ Хаҥалас. Ээ, сөп. Онтон Баһылай? Мин была Горнай төрүттээхпин, орто сурт. Уонна билигин бу республикатааҕы адаптивнай спорт киинигэр уонна республикатааҕы спортивная подготовка киинигэр тренеринэн үлэлии-хамныы сылдьабын. Оттон бу дьиэ кэргэн буоларгыт быһыытынан иккиэн үлэлэргит биирэ театрга үлэлиир, биирэ спорт эйгэтигэр үлэлиир. Онтон хайдах творческай курдук ди творчество дьэ. Хайдах маннык силбэһэн маннык хаһан көрсөн ыал буоллугут эһиги? Ыал. Вася кэпсээ. Биһи 2010 сыллаахха Париж куоракка Францияҕа көрсүбүппүт. Сөп. Хаха эриттэн онно тиийэн. Онно тиийэн көрсүбүппүт. Онно буллаҕына өссө биир туга диэн биир оскуолаҕа үөрэммиппит, отут биир оскуолаҕа, куорат оскуолатыгар. Сөп. Онно мин хаамай үчүгэй табаарыһым бу Лена однокласснига эбит. Күн аайы киниэхэ тиийэр этим кылааһыгар. Ол тухары билсибэккэ дьуут эбиппит. Онно Париж куоракка тиийэн билсэрбитигэр мин бэһис курс студенабын. Лена Уллаана бастакы ыһылын Олоҥхо театрыгар артыһынан үлэлии киирэн сылдьар. Онно Уллаана мин үчүгэй студент буоламмын бу университет Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет уонна онно университет Святого Квентина диэн баар эбит. Олор били урут шефтаһалар диэн буолар. Оннук делегацияҕа икки студент ылбыттара. Миигин онно Фия кыһын, Дуня диэн кыһы. Онно улахан били преподавателлэр, культура туохтара барбыттара. Онно барабыт. Онтон Леналаах буоллаҕына гастроллуу дьүт. Гастроллуу дьүт. Гастролга тиийэллэр. Онно ча туспа тиийдэхпит дии. Бэйэ-бэйэбитин баша барбытын билбэппит даҕаны. Онтон биһини кытта Августина Филиппова барбыта. Кини били улахан били эмиэ культура үлэһиттэрин кытта алтыһар буолла. Онно били Герасим Семенов. Онно тиийбиттэр этэ, онно биһи эмиэ Парижка барбыт диэннэр көрсүөххэ диэбиттэр этэ. Ону биһи ол туох уйаныгар сылдьаммыт омук дойдутугар бастакыты тиийэн халлааҥҥа дайа сылдьан билбэккэ да хааллахпыт. Халар кытта көр. Оччолорго уа этте уонаҕа син буолда. Оһох хас Үрбэлии. Үрбэлээхтэр. Онно 19 син аһаача. Онно тиийэн биһи халары кытта көрсөрбүтүн билбэппит даҕаны. Основка барыбытын илдьэ таҕыстылар турабыт. Автобус кэллэ. Киирдибит, онно дьоннор олороллор. Азиат арайдаахтар, биһи билбэппит. Ол культура үлэһиттэрин эмиэ билбэппит студеннар. Киирэн олордубут, кэннигэр эдэрдэр олороллор. Хайа инди. Йо, омуктар киирдилэр дии санаабыт. Биир автобуска бары тиийэн олордубут, онтон олордохпутуна сахалыы хаҥараллар. Сахалар эбит диэн буолла. О, ничего себе, не тула тула эргитсе көрдүк. Онно Лена олорор эбит. Оттон көстүбэккэ олорор этэ, кэннигэр олорор этэ. Онтон тиийдибит, онно ол тугу. башняларын көрө тиийбиппит. Онно Трансферынан дии. Онно тиийэн бараллара түһэн баран чэ улахан дьоннорбут. Чэ бу оҕолор билсиһиҥ бу балар бу балар диэн. Билсиһиннэртээтилэр уопсай. Онно дьэ турар эбит кини. Онно сөбүлүү көрдөҥ. Сөбүлүү көрөн. Разы тухпун барты холбаатаҕым дии. Лена оннуттан тутатына өйдөөтүҥ дуо бу эйигин сөбүлүү көрбүттэрин? Мин автобуска киирбитигэр Васяны туох эрэ индеец хааннаах дуу, туох эрэ чиповая омук уола киирдэ дии санаабытым. Онно мин бэлиэти көрбүтүм. Дьэ. Онтон дьэ хара харахха көрсөн. Онтон хара харахха көрсөн. Отон Даҕаны биир оскуола үөрэммит эбиккит Кэпсэтэ сатыыр игин ону үчүгэй. Онно тутатына доҕордоспуккут. Диснейлендҥа барбыппыт. Наһаа үчүгэй дьэ. Оттон алыптаах үчүгэй бай күннэр буолуохтаахтара. Аха. Оннуттан билигин номнуо үс оҕолонон Сахабыт сиригэр килбиэри киниэн дьоҕурлаах дьокуускай куоракка олордоххут дии бур-бур таһааран. Аха. Чара баһылай эн үлэн хамнаһан дьэ бу адаптивный спорт дии. Аха. Онно буллаҕына үтүөлээх үлэһиккин, бэйэн тренергын, төһө элбэх оҕону ииттин эрчийдин уопсайынан? Мин бу 2013 сылтан дьарыктанабын. Уонна бу үлэлээбит сылларым тухары аҕыс спорт маастарын бэлэмнээбитим. Онтон иккитэ үһэ били аан дойдутааҕы кылаастаах спорт маастарын нормативын да эмиэ толорбуттара. Уонна 14 Россия бу сүүмэрдэмэ командатын чилиэнин эмиэ бэлэмнээтим. Ити. Бүгүн күннээххэ бэйэм Хахайрин старший тренерабын. Уонна Россия сүүмэрдэмэ командатын эмиэ тренера буолабын. Наһаа үчүгэй дии. Ына айаҥҥа ин сылдьар элбэх буолуо дии түгэниҥ. Наар айан буолуо дии. Постоянно айаннаан таххабыт сылга чалтата тите баран кэлэрим буолуо да. Ол быыгар биир икки улахан сбор буолар чохолоро ыйдаах. Онно оҕолоргун туппутунан бараҕын. Биһи бары бараалабыт, дьиэ-уот, хаар. Чаһыны дьиэ олоробут. Барыта кэргэним ханытыгар хаалар. Тыыл үчүгэй буллаа. Тыыл үчүгэй буллаа. Үчүгэй Ото бу тренер киһи быһыытынан холобура эн спорт эрэ өттүгэр ситиһиилээх буолаларын кына ииппэт, үөрэппэт буолуохтааххын бу манна уйулҕа иһин барыта киирсэр буллаа дии. Хайдаҕай холобура киһи оҕону иитэригэр. Ту миэнтэрэ туох балык доруобуйатынан хааччахтаах дьоннор дии. Ол онон хибээстээн холобура быдан ыарахан дии саныыбын бэйэм. Кинилэргэ бу вообще бу олоххо уйулҕа өттүтүнэн тугу эрэ ситиһэр, бэйэтин ааттатар бу холобура. Онно бу спорт хаамай үчүгэй инструмент дии саныыбын. Бу имбилтээх киһиэхэ олоххо тугу эрэ ситиһэргэ, обществоҕа бу холобура туһа аҕаларга, туһалаах киһи буоларга бэйэтин ааттатарга да ону гынаары чэ биһи туох диэн баар системабын кэпсиэм хайдах үлэлиирбин дахаҕаланарын уонна хандах ханна тиийиэхтээҕин онно буоллаҕына техникум интернат для инвалидов диэн бар онно били бытовой профессияларга үөрэнэллэр дьоннор оҕолор эрдэ бай тохсус кылаас кэнниттэн уже кэлэллэр Онно кэлэллэригэр мин хылаайы сентябрьга тиийэн били классный час курдук класс аайы оҥоробун, көрөбүн хайдах туруктаах оҕолор баалларын, хайдах спортка түбэһиэхтэрин сөбүн. Баҕар эрчиллэр оҕолор эмиэ бааллара буолуо. Баҕар эрчиллэ сылдьыбыт оҕолор эмиэ бааллара буолуо диэн. Оннук хылаайы монитордаан онтон талан сүүмэрдээн ыҥырабын бэйэбэр. Онно сылдьаллар. Икки сыл онно үөрэнэллэр. Икки сыл онно үөрэммиттэрин кэннэ үчүгэй результаттаах уже икки сыл иһигэр көрдөрбүт буолуохтааххын. Ону көрдөрдөхтөрүнэ училище Олимпийского резерва бу биһи республикатааҕы кииммитин кытта соглашениелаах эми. Кинилэр эмиэ биһини үчүгдүк өйүүллэр. Уонна сылга икки оҕону бу доруобуйатынан хааччахтаах оҕону бу биһи кииммититтэн ытыллыбыт Салгыы ыыталлар. ылаллар. Сөп. Онно түөрт сыл онно үөрэнэр. Ол тухары дьэ үчүгэй олох үчүгэй результат көрдөрөн баран, түөрт сыл орто үөрэҕи бүтэрэн баран бу институт физической культуры киирэллэр. Оннук номнуо миэхэ училищены Эттэ киһи бүтэрдэ, түөрдэ билигин Институт физической культуры үрдүк үөрэххэ үөрэнэ сылдьаллар. Үөрэнэ сылдьаллар. Итини бартын ситиһэн бииртэн биир үктэлгэ тахсан истэхтэрин аайытын киэҥ туттуҥ буолара буолуо дии. Оҕолорун кытта тэбис тэҥҥэ улаатан, хас биирдии ситиһиилэрин эн нөҥүө аһардан дии. Төрөппүттэр сүрүн күүс буолаллара буолуо диннэ. Төрөппүттэр өйөбүллэрэ эмиэ Команда үлэтэ. туохтаах важно диэххэ да. Аха, ону кинилэр эмиэ өйөөн бу оҕолорун такайан били выездка барарга иһин биир хаччы хаһан даҕаны тиийбэт бу тем более хаҥа хаҕалыыр оҕолорго да результата суох буолар. Бу республикаҕа эрэ миэстэлэспит бастаабыт оҕону илдьэ барабын диэтэххэ холобура бюджетка эмиэ кырыымчык буолар ол иһин төрөппүттэр иһин биир өйөөннөр бэйэлэрин оҕолоругар кыһаллан били ыыталлар, хайыыллар. Сөбдьөттөн Василий итик этте, чөбайтык бу элбэхтэ күрэххэ сылдьарбар Ленаҕа барта сүктэриллэр диэн, оту Лена артыыс киһи буоларын быһыытынан эмиэ аҕайаҕа суох айан баара буолуо эн олоххор. Дии, ону таһынан режиссердуур эбиккин, артыыс киһи быһыытынан өссө оҕолору кытта үлэлэһэҕин, дьэ хайдах бартын аттараҕыный? Дьэ. Онтон биһи эбээлэрбит көмөлөһөллөр буоллаа дии, биһи эбээбит. Бу Васям ийэтэ Аленова Екатерина Ивановна. Оҕолорбутун өрөбүл аайы бэйэтигэр ылан, ханна эрэ холобура оҕотох хааллахпына иһин биир эбээбит көмөлөһөр. Туһа дьоннор. Туһа дьоннор. Онон махтанын бу саха эрэ барта көрөлөр дохтарына диye курдук те. Онон эбээбитигэр Екатерина Ивановнаҕыттан биһи бэйэбит ааппытыттан тун биһигини өйөөн бу күүс-көмө буолан бу буолан олордохпут. Кырдьык оннук ээ төрөппүттэр көстүбэт күүс буоллахтара дии оҕолорго иһин биир көмөлөһөллөр буолла. Аха дьиэ кэргэҥҥэ киирэр буоллаххына оҕолор тустарынан туох дьарыктаахтарый? Биһи оҕолорбут ото бэйэбит курдуктар культура уонна спорт иккиэн холбоспуттара. Холобура улахан кыыспыт уруһуйдьут, живописец. Он бирис класс де? Живописец. Орто кыыспыт спортсменка. Аҕатын туйаҕын хатаран. Онтон кыра кыыспыт буоллаҕына билигин эмиэ тон архитектор буолуохпун баҕарабын диэн школа архитектура дьарыктанааччы. Үөрэҕин таһынан ди. Улахан кыз туох идэни баһылаары сылдьар? Улахан кыыспыт живописец. Уруһуйдьут буолар. Хартыыналары ыйын уруһуйдуур. Ти компьютерга ин билиҥҥи үйэҕэ хайдара чөбөтүк уруһуйдаан таһаараллар. Онно ин баһылаатылар ду? Ону уруһуйдууллар. Кумааҕыга эмиэ уруһуйдууллар. Ити планшетка, били графическай планшет диэн бар. Онно эмиэ уруһуйдууллар. Оттон төрөппүт оҕотун кытта тэҥҥэ улаатар диэн этэллэр. Эһэ оҕолоргут эмиэ оннук буолуо дуо? Үһүөн кыргыттар дии. Үһүөн кыргыттар. Ото бу холобура улахан кыыс кыыһым бу Илона, Илона биһиэхэҕэ детскай спектакльлэри туруорабыт сөп. Ону кини хас даҕаны төгүл холобура көстүүм эскиһин уруһуйдаан, холобура декорация өттүнэн эмиэ наада буоллаҕына уруһуйдаан көмөлөһөр. Инник сылдьан эрэ бэйэтэ көмөлөһө сылдьар. Ону холобура театрга үлэлиир да буоллахпына мин оҕобун кытта сүбэлэһэбин. Холобура, арай маннык гыннахха бу маннык аһара буолуо дуу диэн. Кини көрүүтэ эмиэ атын буолуо. Кини көрүүтэ эмиэ атын. Уонна кыра киһичээммит эмиэ ити балетын хаһа сөбүлүүр, холобура, балет көрөрүн сөбүлүүр. Олох дьиэ кэргэнинэн олох творчество эбит. Наһаа үчүгэй. Айар Ото оҕолору дьарыктыырыҥ туһунан кэпсиэххэ театр иһинэн үлэлиир студия дуу? Онтон ити биһи театры кытары үчүгэй баайытык бииргэ маннык үлэлэһэбит. Олоҥхо театрын кытары. 10 сыл буолла оҕолору дьарыктаабытым бэйэм. Онтон бу кэнники бириэмэнэн бэйэм режиссер быһыытынан оҕолорго анаан испиктээкил туруорабын. Фестивалларга айанныыбыт. Былырыын холобура «Моя игра» диэн Всероссийскай международный фестивальга баран кыайан турардаахпын оҕолору кытары. Бу кэнники бириэмэттэн мин оҕолорго Ити олоҥхоҕо чугаһата сатааммын кыралаан сахалыы материалга көһөрөн олоҥхоҕо бу кэлин олоҥхо туруорукпун баҕарабын холобура. Оҕолор бэйэлэрэ бу Өктөм оскуолатын кытта биһи дьаххайын күүскэ бииргэ үлэлээбиппит. Оҕолор бэйэлэрэ онно оркестрга оонньууллар музыкальнай инструменнарынан. Биир даҕаны фонограмма тыаһаабат, онно холобура тыыннаах доҕуһуолунан бэйэлэрэ испиктээкили быһа оонньууллар. Ону таһынан туойаллар оҕолор. Уонна то артыыс быһыытынан толороллор буоллаа дии. Олоҥхо театрын быһыытынан биһи бэйэбит холобура артыыстар хайдах үлэлиирбитин уонна осенан олоҥхо театрын ньыматын кинилэргэ ол үөрэтэбит. Ону баҕалаах оскуолалар холобура эйигин кытта үлэлэһэллэрин биллэрэллэр да бэтэ биирдиилээн маны баҕалаах Отун биирдиилээн холобура ити оскуолалар итинник таххаллар бэйэлэрэ. Хас саастарыттан инник дьарыктанар Сорохтор хадары куоттаран кэбиспит буолуохтарын хэпигин диэн этээччилэр дьэ. Мин санаабар үчүгэй илиигэ оҕо түбэстэҕинэ, холобура үчүгэй учууталга түбэстэҕинэ, мин санаабар Сааһыттан тутулуга суох. сааһыттан тутулуга суох диэн. Баҕа эрэ баар буолуон наада. Оҕо баҕалаах буоллаҕына тугу баҕар ситиһэр. Ошон сааһыттан хааччаҕын оҕолорго. Суох. Онтон биллэн турар, отой кыра оҕолору ыарахан миэхэ уустук. Мин 9 саастарыттан холобура ыҥырабын оҕолору. Тыл өсөттүтүгэр оттон оҕолору кытта дьарыктанар буоларын быһыытынан бир ыарахаттардаах дуу, хайдах били тыл өйдөбүлү нигин ылыналларыгар хайдаҕый оҕолор? Сахалыы тылга. Сахалыы тылга холобура Устук, устук диибин. Ол иһин холобура мин ити бэйэм олоҥхо театрын быһыытынан өссө төгүл этэрим этэбин ону саха тылын били бэйэм пропагандалыыбын диэххэ сөп олоҥхону төрүт культураны ону бэйэм ити оҕолор кытта мэниктии таарыйа кыралаан араас ньыманан ону киллэрэбин боруобалыыбын Оонньуу туунан да Аһаа. Ону холобура нуучча да оҕолоро сылдьаллар биһиэхэ. Арааһынай оҕолор сылдьаллар холобура. Араас маннык национальностаах оҕолор. Хомуу сиин диэн сорохтору билбэттэр. Аһаа. Ону бэйэлэрэ наһаа интэриэһиргииллэр. Ону кинилэргэ интэриэһинэй баҕайы. Ото эн бэйэҥ холобура аан бастаан бу олоҥхо театрыгар ото олоҥхо эрэ диэн артыыс быһыытынан эйигин бастаан туох абылаабытай? Хаһааҥҥыттан онно? Мин оскуолаҕа сылдьан бэйэм үрдээх үчүгэй учууталга түбэспитим эбит. Театральнай студия эмиэ дьарыктаммытым. Дьоллоох киһинэн Оскуолабар. Барыта онтон хаҕаламмыта. Уонна Бир баҕалаах буолан буолуо дии. Бэйэҥ. Онтон ол хаҕана бу бу олох баҕарабын диэн буолбатах этэ. Хайдах эрэ бile дьылҕа хаан суола ыйааҕа бэйэтэ хайдах эрэ сиэтэн илдьэ баран испит курдук санаан көрдөххө. Бэйэм бу оскуола холобура Ойуунускайы ааҕарбын наһаа сөбүлүүр этим, хоһооннорун, холобура. Кыһыл ойууну толорор этим. Бэйэм наһаа сөбүлүүр этим. Саха тылын билбэппин, кыра эрдэхпиттэн наһаа Бэйэм Онто кэнники туох оруоллары холобура то этэллэр сеп артыыстар били киһи оруолун бэйэтэ талбат, куһаҕан оруолум, үчүгэй оруолум диэн араарбат диэн. Мин оннук эмиэ араарбаппын. Миэхэ хас биирдии оруол миэхэ дьол дии саныыбын. Кыра да оруол буоллун, улахан да оруол буоллун. Артыыска иһин биир испиктээкилгэ баар буоларын дьол. Оттон режиссер быһыытынан бастакы холонуҥ, туруоруҥ ханныгый? Режиссер быһыытынан бастакы улахан үлэм миэхэ Орфей уонна Эвридика диэн спектакль буолар. Ону мин былырыын таһаарбыппыт, эдэр ыччаттар буоламмыт. Онон Үрдээх интэриэһинэй буолбута эмиэ. Балеты кытары ситимнээбиппит. Онно Екатерина Тайшина туруорбута. Пластика игин. То бу кэнники бириэмэ бу Москваҕа баран кэлбитим игин. Лора артыыс быһыытынан сылдьаҥҥын бэйэҥ маннык ураты көрүүлэргин мунньаҥҥын режиссер буоларга сананныҥ. Онно миэхэ тон сүрдээх улахан холобур буолаллар. Бу билигин биһи кэккэбитигэр суох, хомойуох иһин наһаа талааннаах, сүрдээх талааннаах режиссер, артыыс Матрена Корнилова уонна оттон бу Степанида Борисова. Мин кинилэртэн холобур ылабын. Бастаан хайдах хараххар ойуулаан көрөҕүн дуу? Мин икки сылы быһа маны туруорукпун баҕарбытым бу спектакле. Иитиэхтии ырыттын. Иитиэхтии дьуутум. Онтон идея быһыытынан төбөбөр барытын буһаран ким Ангела Попова Караман суруйбута драматургиятын. Кинини кытары Москваҕа баар кини. Ону түүннэри күнүстэри дьиэбэр кэргэним аны барытын бэккэ билэр. Түүннэри күнүстэри төлөпүөҥҥэ олоробун уонна били барытын олох оонньоон көрдөрөбүн. Хас биирдии персонаһа барытын маннык буолуохтаах, онтон кини үөһээ халлааҥҥа көттө дии Маҥнайгы көрөөччү баһылай буллаҕа. Тоҕо кини үөһээ халлааҥҥа көттө? Онно диэн туох диэн аата? Туохтан оккуһаллара иччоҕуна мин өйдөөбөтүм ону. Ону иччи иккиэн ытабыт уонна иккиэн фантазиялыыбыт, токкуйдуубут улуйааратан. Баһылай этти көмөҥ эмиэ хүрэ эбит батта. Толох оннук буоллаҕа дии. Ассистена эбиккин. Холобура туох өттүттэн көрөр буоллаа дии көрөөччү боростуой көрөөччү хараҕынан көрөрүн эйиэхэ этэр буоллаа дии. Боростуой көрөөччү да өттүтүнэн уонна эн холобура режиссер эбитин буоллар. Хайдах гыныан этэй диибин. Үчүгэй баайдык сүбэлээн-амалаан биэрэр. Куруук инник сүбэлэһэбин. Холобура. Уонна киһи кини хараҕа миигин наада. куруук өйүүр. Тоҕо эрэ ыарахаттары ыйын көрүстэхпинэ, холобура, мин инньэ хайдах гыныахпын эһэбий? Очо билбэппин индиибин аны үчүгэй баайдык Оттон эн инньэ хомойо хомойо ыйын хоохтааххын. Оттон иннин диэки баран иһэҕин буолла. Диэн ыйын үчүгэй баайдык маннык. Ата бу икки эйгэ дьэ биир биир эйгэ буолбута үчүгэй баҕайы. Оннуттан бу хаддара эһини кытта кэсте олорох хаддара күнү быһа кэсте олороххун сөп. Хаддара үчүгэй баайыларгыт оннуттан кэлбиккитигэр махтанабыт. Оннуттан бу дьэ кэргэннэн дьэ маннык үчүгэй баатык түмсэҕит, үчүгэй баатык Хайдах хынньанаҕыт? Маннык хынньала хынньан хынньалаҥҥыта хайдах атаараҕыт көрүстэххитинэ үлэ кэнниттэн. Үлэ кэнниттэн. Онтон биһи Лиза кыраҕыттуу. Хас аайы манна мыраанга айылҕаҕа таххабыт билигин били пикник диэби курдук. Айылҕа тыллыытын көрөҕүт. Үс эбинэҕит. Оннук курдук. Онно киинэҕэ сылдьабыт оҕолорбутун кытта курукка күлүдиибит паркын. Сайынын ахсын хатаспытыттан арахпаппыт. Василий оттон олох кыргыттар кыргыттар ортолоругар сылдьар эбиккит дии. Үс кыыс, кэргэниҥ, дьэ болҕомто ииттэн көрдүүллэр даҕаны дуу, бэйэҥ элбэхтэ болҕомто ылаҕын дуу, дьэ хайдаҕы? Дьиэр кирэн Билигин кыра эрдэхтэринэ чэ барытын мин сүүрэр этим диэххэ. Билин уже улааппыттарын кэннэ наһаа үчүгэй буолла диэхпин баар. Иһит суйбат игин. Иһит суйбаппын, ас астаабаппын. Икки кыыстаахпын эһэт диэбилин пока. Оннуттан мин эн эн ол этабы ааспыт эбиккин диэн. Мин онно сылдьабын. Үһүс наада курдук. Чэ доҕоттор, кэлбиккитигэр махтанабыт Аленовтарга. Бу курдук ата таптал эйгэтигэр наһаа үчүгэйдик маннык үүнэ-сайда сылдьын. Быйыл оттон юбилейный дата диэтигитти. Оннуттан эрдэттэн эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу курдук бур-бур-бур атаһаран саха маанылаах ыала дэтэ сылдьын. Үлэҕит-хамнаскыт таһаарыылаах буоллун. Оннуттан кэлбиккитигэр ис сүрэхтэн махтанабыт. Чэ доҕоттор, биһиги кылгас угуйукка барыахпыт, оннуттан бараҥҥыт чэйдэ куттан кэлин, билигин салҕыы өссө тирэйини ыалдьыттары күүтүөххэйин. Бэрт кылгас угуйук кэнниттэн биһиги биэриибитин иннин диэки ыытабыт, эйгэ дьиэ кэргэн аллаах биэриитин көрөҕүт. Иккис түһүмэхпитигэр биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторун эмиэ үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ бүгүн Аюна Спиридонова, Павел Аммосов уонна Айнара ыалдьыттыы кэллилэр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Оттон биһиги бүгүн ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтиэхпитинэ күөх экраны көрөөччүлэргэ кыратык билиһиннэриэ этибит. Биһиги бу ыалы бобуулаах социальнай ситимҥэ үгүстэ көрөбүт. Онтон баҕар билсибэ, билбэт дьоннор эмиэ баар буолуохтара буоллаа дии. Онон биһиги бүгүн бу ыалы кытта эрэ-хоро кэпсэтиэхпит. Туох дьарыктаахтарый, дьэ тугунан дьарыктанар ыал буолалар эбитий диэн. Бастан туран Аюнаттан ыйытан хаалырбыт буолуо. Бэйэн тускунан билиһиннэр, туох дьарыктаах буолаҕын. Мин Хунтаартан сылдьабын. Бэйэм буллаҕына үөрэҕим режиссер, ну, любительского театра диэн. Өссө юрист үөрэхтээхпин эмиэ. Вот. Онтон бэйэм билигин фрилансербын, блогербын, дьоҥҥо көр-күлүү туохтарын таһаарабын куйаар ситимигэр. То бэйбэр үчүгэй оннук. Онно то бу идэбинэн именно бу руководитель любительского театра диэн үлэ көрдүүбүн. Маннык иһин биир хайыыбын. Вакансия. Аха. То улахан дьону кытта эмиэ маннык студия арыйан дуу иннем мечта баҕа баар. Сайдыы барыанна. Аха. То улахан хаҥарбаппын бар буолуоҕа. Так онно бэйэм бу киинэҕэ уһуллааччы эмиэ комедияларга, саха комедияларыгар бу кэлин эмиэ предложение киирбитэ. Та пока эппин. Айын хаҕаланыаҕа. Дьэ. Дьэ бэт. Дьэрэ Павел, эйин кытта билсиэххэ. Так, мин Усалдаммын. Урбаанньыттыы сылдьабын. Там куоракка Мен ыраатта көһөн кэлбитим. Оннута үлэлии-хамныы сыттаабын. Туох эйгэтигэр урбаанньыккыный? Строительство, натяжные потолки. Наһаа үчүгэй дии. Сөп. Ото Аюна эйиэхэ бу маннык киэҥ эйгэҕэ көстөн, биллэн, бу блогер холобура үлэтин үлэ курдук ылынар буоллаҕа. Үлэ бу. Аха, итини инник санаа эйиэхэ хаһааҥҥыттан кэлбитэй? Олох эрдэттэн Ох, хүрбөтүөт ыллаахха. Туох устан хаалаабыт реклама ити куйаар хитимигэр подругам кытта дьүөгэбин кытта Маргариталыын устан хаалаабыппыт уонна биһиэнэ били атын хоҕус этэ более сериальный били маннык улахан прямой реклама курдук буотах именно киинэ курдук чаастаах чаастаах курдук ол оннук устар этибит а так ол хүрбөтүөт хыл хаҕылыахпыт иннинэ олох ити туох страницабын олох аспат этим барта закрыта этэ инди кими дигиллэрбэппин инди курдук Туох санааттан тиийэн кэллэ? Дьэ, эмискэ баҕайы дьэ хүрбэт үс сыллаахха ыллын даҕаны маннык гынар эппин дуу, элбэтэр ким эрэ эттэ дуу, ким эрэ маннык гыныахха диэн идея барахта дуу. Дьүөгэҥ баҕар. Ото хас да киһи этэр этэ. Оннунан занимайся гыныаххын наада, иэхэ бар дии диилэр. Ону мен ээ уоҕайын диир этим иэн. Ылсыбакка хардьыта. Аа, олох наадыйбат этим. Ол ол туох устаммыт сериал бутун били ол куйаар ситимигэр устаммыт. Аунаалы уже вкуска киирэ аллаҕым диye. Чөй баайбыт маннык дьоҥҥо инник үөддэһиджэрей. Ото бу блогуҥ үлэтин биир хаамай үтүө өрүтэ эйиэхэ бу холооннох доҕоргун бэлэхтээтэҕэ дии уонна аны таптал историятын туһунан дьэстиэххэ. Бастаан Павелтан ыйытыахха дьэ хайдах этэй? Таптал историята хайдах аҕаламмытай? Ити интернет ситимигэр реклама уста кэлбиттэрэ биһиэхэ. Онон көрбүтүм. А так билбэтим эрдэ. Эбэ түөтэр хыллаахтын хаалаатаҕа дии. Ол иһин биир сыл иһэр түргэн батык Эн киниэхэ рекламалыырыгар туох биэрдиҥ? Атына. Көҥүл биэрдиҥ, аны уста кэллилэр. Аны ол по сценарию кинини мин астынабын иин диэбит курдук. Оннук курдук буола албыта. Ону баларга үстэ устууппут ону. Ону барыта били бастаан көссөбүт, нөмер биэрэбит, онтон свидание иин диэбит курдук. Онтукайга дьиҥ олоххо кубулуйа. Оннук курдук. Хуруйдаҕа киинэ аңырбыта. Ону подруга бар этэ, дьиҥнэх буолар гынна дии дии диэбит. Айыы Онтон билигин блогуҥ биир сүрүн геройа буолан сылдьар Павел дии. Дьоттон ону бастаан хайда эрэ утарылаһыы иин баар этэ да Павел. Олох өбүлэспитиҥ. Аатын. Бартыгар ылсан иһэрэ. Хата маладьы. Бу Айнара иһин хайыһатыр. Айнара миэттон блогер бу блогерствоҕытыгар биир сүрүн эмиэ оонньооччу буолар дии Айнара. Адара масынаҕа олор бу хөөгүн олорор Айнара. Себатыгыһа оннук олорор маннык да Лох ортотугар онтукаат наһаа элбэх просмотрдаах этэ дии. 1 миллион буолбута. 11 миллион просмотр. Ити сахалыы хаҥарагытыгар холобур атын тас дойдулар эмиэ көрдөхтөрүнэ холобур онно киирэн хаалар дуу элбэтэр Россия эрэ Ох, нуччалыы хаҥардахха иһин барар. Иһин барар эбит. Ото кэҥиир буоллаа дьэ. Туох эрэ секрет баар дуу элбэтэр туох эрэ маннык хаамыылар хайдах буолур элбэтэр бэйэтэ көтөн хаалар дуу. Бэйэтэ барар. Мин именно ити бол, например, голову нормально держи диэн мин мээнэ иһимпитимэ. Просто мээнэ как архив курдук иһимээспитим. Онтон дьэ оннук тарҕанан тарҕана. Былааһыл бытайхыл. Арай нарайын кытта билсиэххэ. Ханнык школа үөрэнэҕиний? Седьмой. Седьмой школаҕа. Седьмой класс. Школа бандитов говорили же, да, раньше? Урут оннуйун дииллэр этэ дии. Ити блокка эмиэ бар дии. Ыллы-ыллы оскуолатыгар аҕалаҕа деген үчүгэй баа дии. Оттон хадара саатыы ин курдук баар да бастаан айнаараҕа утарылаһыы гин. Билээбэт этиҥ дуу мамаң бастаан устарын холобур ийэҥ устарын. Нормально было вообще. Одноклассниктарын, одноклассницаларын билбэттэр Не да? все равно. Они не смотрят даже, кажись. Или Ну, все. в школе узнают, подбегают все время, говорят, я твою маму люблю очень сильно. И обнимают. Улааттаххына туох буолуоххун баарҕаны? Ну, мне нравится, знаете, вот у меня есть такой, типа, вот есть же, который ищет, да, всякое это. Археологтар. Калыискатель. Либо с животными работать. Археолог ең буолуоххун баарҕан да? Именно тугары була. Өрүскейм бар балыкты бар дахпа ки тас көрү. Кин онун жарыктан он нырик элбэх уктук болар. Олох это на что-то похоже. Инди ди. Оччо дьиэҕэ тиһэ барта таас эбит. Ай нанин хорогон били кайыгын. А то я так 5000, либо 1000 находила же все время. Хаччыйым буларын, он этер. Үчүй батта мама улаатым, манны оны манны көддүүрүм индири. Хаччыйым буланылары. Айыбай. Аюна тон эн айар талаана дьиэ кэргэнтэн сылдьаҕын диэн эмиэ хэп аҕаҥ туһунан кэпсээ. Та аҕам туох сиэн тиитэп, Айтал бөлөх солиһа буолар, композитор буолар, элбэх ырыалары фруяр, аяр эгин. То киниттэн эмиэ миэхэ эмиэ дьоҕура киирдэҕэ дии, талаана киирдэҕэ диэхэ. То били аҕам концергар ыллааччым. А так профессионально маннык дьарыктаммаппын. А так оннук киирэн ылар эмиэ. Оны мин тугара атыны баҕарабын. Били поп им буолбаккара что-то другое совсем. Рок. Рок, рок, уонна папам кенен нук рок этно холбос курбаһа. Ол иһин мин эмиэ хадары оннук курдук тугара маннык совсем новое хочу. Бириэмэтин иитэ сылдьара болотон эмиэ дии. Хасар хыллааха холуур маннык. Баар гына көрүөх. Баҕар оннук буолуон сөп диэбит курдук. Онто бииргэ төрөөбүттэргэр игин ыллыыллар бииргэ төрөөбүттэр. Ох, ох былах. Улахан убайым тустуук этэ. Билигин ох дьарыктаммат. Улахан киһи баһа. Эдьиийим буолла уруһуйдуур, индиэбит курдук. Быраатым кыра бырааттаахпын. Тур, ол тустуук. Ити блокпар эмэ таххааччы ди. Ача бииргэ төрөөтөр диэҕит. Интэриэһинэй. Дьэ, Павел эмиэ айар куттаах буолаҥҥын бу маннык утарыласпакка, хааппакка, иннигинэн буолаҥҥын бардыгар сөбүлэһэҥҥин сырыттаҕын дии. Бэйэҥ эмиэ холобура итинник блог иҥнэ өттүтүгэр хайдах көрүүлээххиний? Бэйэм хатаан суоппун. Уһуллаҕын эрэ. Уһуллабын. Бэйэм сценарий миин хуоппа. Ара юналы хайыбыт. Тэҥҥэ токуйдааммыт оҥоробут. Уһулабыт. Чэй бай маннык. Өйдөһөбүт. Оттон ол уһулбуттарыгар реклама кэлэн уһулбуттарыгар төлөөтүн ду хуох туолох. Бастаан төлүүр этим. Бастаан төлүүр этим. Билин басқа. Басқа. Барыта выгодно эбит. Ото билигин урбааҥынан дьарыктана сылдьар балаан дии. Аха, дьарыктана. Бэтте. Ото биһиги Сахабыт сиригэр тон көрүөх бэтэрээт өттүтүгэр түргэн баатык дьиэлэр мэндэйэн тахып буолаллар, дьэ ол дьиэлэри потолоктарын тардаҕын дии. Ото хүбэ курдук истиэххэ буллаа дии тутан олорон. Потолок тардыытыгар дьон үксүн туохха сыыһарый, тугу билбэтий? Аа, э, ник нюанстан өргөйбөппө. Ону бартын көстүө олордоххо уонна бүтэ. То сүрүн холобура сүбэ курдук этиэххин сөп. Так, атын экономиялаамыхха наада качествоҕа. Вот. Онно таҕай. Саҥа материаллар игин кэлбит. Элбэх. Элбэх материал. Чэпчэки хыналааҕы дьоннор батыһанар хос үлэ оҥостоллор да. Оннук ынырык элбэх баар. Ото туох диэн этэллэр диэ утуйар хоско таттарымаҥ, билигин доруобуйатыгар туһата суох, буортулаах игин диэн. Бары таттараллар дите. Ача тоқтаны хааччах оҕонда. Хох. Эбэтти. Эйиэхэ үчүгэй булай. Бардын тардар. Ото ууну тутар диэчилэр дии үөһэттэн. А, ууну аас тэһэ баҕар тутар. Тутар да. Ол кырдьык диэ. Ол аас кырдьык. Эремону быһыр банна. Тенинен дьаппаат, муостанан дьаппаат. Дии. Сөп, дьоттон Аюна, салгыы бу киһи сайдыытыгар эн холобура тугу үлэлэһэҕиний, ханнары үөрэнии игин өттүтүгэр биир киһи биир сиргэ турбат буоллаа дии. Уонна эйигиттэн бээҕиттэн олох итини искиттэн таххар дуу хадара киһи көрдө даҕаны күлэр диэҕэ видеоҕа холобура дии. Таһаа тибитэ те туох диэн персонаж токуйдааппыт ити Костян диэн. Костян, братан. Энергин ытта, хэп уонна арааһа били дьоҥҥо барыларыгар инникиһини көссүбүттэр быһыылаах. Иэхэ эмиэ бааллар. Вот барыларыгар бар, ол иһин бары сөбүлэн аай көрөллөр. Онно били уже улаатан бараннар аһана көрөллөр быһыылаах. Уже били өйдөрүн туппут дьоннор да. Ол иһин аһана көрөллөр быһыылаах. Оны эмискэ байды густууппут оннук ти. Эмиэ алҕас буолбут. Эмиэ алҕас. Специально били дьэ өөр ба токкуйдуу токкуйдуу им. Это просто кини компьютер долудаҕа дьэ. Оны атытыгар олорором мин. Ти приложениенан маннык ти костян оҥороҕун дии. Уонна накладной челка кэтэбин. Прическа. Ато аюнун оҕугар эмиэ инник да, Павел. Олор наар күлү үөрэ сылдьар, эйигин наар хордуур, дьээбилиир, дьээбэ хоботу бэтэр ки хорохтор үлэ курдук эмиэ ылыналлар дии. Ата үлэ курдук ылынар ба. Олоҕор эмиэ инник күннээҕи олоҕугар. Оннук баа. Ата үөрүүнү аҕалар дьоҥҥо буллаа дии. Дии? Холобур, ааны тохсуйбакка ата хас биирдии интернет ситимнээх киһиэхэ холобур дии көстөн кэлэҕит. Наһаа үчүгэй дии. Работа здравствуй оһох. Уонна күллэрэн киирэн бараҕыт. Наһаа үчүгэй дии. Ото киинэ эйин уһуллуутугар эмиэ үлэлэһэ дьыбыта. То ити Зина Леха бастык чаһыгар онньообутум. Э, саалаах кыыс. Саалаах кыыс. Э, бу олорор эбит. Онно онньообутум. Тонна эмиэ туохпа оруолум бile бэйэбэр ураты уотах, утары уотах диэххэ ду. Эмиэ комедия, ол иһин били улахан кыһыллааһын ду. Били мен иттиих дьаҕан иһин биир. Аха. Бэйэҕинэн. Аха, онна эт киэҥҥэ онньообутум Степан Бурн, э, ким Степан Бурнашов, онно Дмитрий Давыдов режиссердаабыттара. Онно били короткие истории. Онно бүтэһигэр ол Федот Львовтуун уонна Джидалын онньообуппут. Ол эмиэ чой баай этэ. Төһө оннук уһулаллар эбит ити кинилэри буосына? Ото биир курдук суппут, например, Зина Леховский чааһын, наһаа уһуна хуаҕа. Барыта били организованно чо байды усталлар. Отан аҕыйах күнүгэр кэлэн бараан була ди. То Эм буллар эбэ кэмгэр. Аха, сменаҕынан кэлэҕин бу. Билин үчүгэй. Хаччыгын төлүүллэр донно. Төлө. Үчүгэй. Чэбэт эбит. Бар. Ото Павелы баҕарыҥырыахтара дии. Иккиэн кэлин чэ уонна дьиэ кэргэнне оонньоон дьэ Гындахтана бары энте да Павел. А, баран баа. Потолок пока турдун мин Аа, наһаа үчүгэй. Үлэлии дьоннон бааллар инде. Үлэһиттэрдээхин. Бар аха. Ас үлэһиттээхини? Аҕыс. Аҕыс үлэһиттээхин. Дьэ олору барыларын хамнастааҥҥын. Аа, үчүгэй дии. Ата биһи интернет ситимигэр бу эйигин нар потолок та потолок диэн тыллар диэн. Дьон эмиэ оннук ылынар дуу таһырдьа Аттан эмиэ биллэр, замер холобура замерди интием лади. Но Эн потолокку мыттаһын. Аа, хинни. Ото Павел эдэр сылдьаҥҥын спордунан иэн дьартына сылдьыбытын да? А, дьарыктанан баа. Ханнык көрүҥүнэн? Тустуунан. Көҥүл тустуу. Чөрпчүгэ үөрэнэ сылдьыбытым интернакка. Интернат школаҕа. Ээ, хас сыллааххыный? Мин тоҕон эттилах. Ээ, Эдэр дьэн. Эдэр дьэн. Ол да эдэр дьэрибиккин диэн. Наакка үөрэнэ сылдьыбытым аха. Наһаа үчүгэй. Мин эмиэ онно үөрэнэн бүтэрдэҕим. Билэбин аа. Аймахпын булбут курдук. Салгыы да туох былааннаахытый дьиэ кэргэнинэн? Итинник булгу сайыннары, үлэ, үлэни сайын. Биһиэнэ били более били спонтанный хоҕус Ол иһин туох эрэ идея киирдэҕинэ ону бартын тутуһан хайыахпыт диэммин эрэнэбин. Ото мен бэйэм уонна баҕа санаам идэбинэ хайыахпын баара. Именно били бюджет организация буолбакка эрэ бэйэм уже арыйан дуу, хайаан дуу. ИП ботах именно били туох Эти творчество өттүнэн. Творчество өттүнэн. Оннук быдан чугас миэхэ. Сөп. Оттон дьиэ-уот туттуута квартиралар от ти? Иннике былааҥҥа баар. Бар бар. Бар киниэхэ. Токуйдуу сылдьар. Эр киһи буоламан токуйдаатын диим. Мен буоллаан ужин астыгым мин диэби Тэбэм ыарыыта ол тугастаабыт Оттон дьиэ кэргэҥҥэ арый бири маннык сирдээҕинэн сылдьар кимий? Павел? Павел бу. Бу эмиэ туспа эйгэлээҕэ. Бу уруһуйдуур. Хэп эһээтин батан уруһуйдьут. Оны уруһуйдуу олордоҕуна хоһугар киирэн кэллэхэ уже все олох хэп. Ким да киниэхэ мэһэйдиэ уохтаах иэн диэбит. Эмиэ туспа эйгэлээх ки. Уруһуйа эйин барыта аппатын буолар. Олох туох эрэ маннык уратылаах. Боростой маннык күн айылҕа эйин диэн буотах. Аха. Аппатын буолар. Туох оҥор музейный маннык. Оте этэбин ээ. Аха этэбин оннук диэн. Ото мунньан иһэргип буолуо. Аа маннык выставка оҥоруохха диибин. Идея бер оҥоруоҕум явно. Это потом. Куруһуокка сылдьар да? Хайдах хайдарбыккытый бастаан уруһуйдуур? Ой, бэт уруһуйдуур да брош тэлбэх уруһуй уруһуйдуур олох. Сиһиттэн тахарабын. Аа киһи кыайан тохтоппот. Ото үөрэҕин дьарыктанаҕыный? Ханна куруһуокка сылдьаҕын? Рисую. Кружокка сылдьабын. Ну, раньше я ходила на полевую стрельбу. Спортка эмиэ сыһынаабыкын дии. Сөп. Ото Павел, бу туоххунун көрдөхпүнэ, блоккутун көрдөхпүтүнэ, наһаа элбэх айылҕа дьарыккыт, балыктыыр игин. Хааман сөбүлүүр тохпут дьарыкпыт. Кыһыннары эмиэ дьаҕыт. Кыһыҥҥы балык. Бу Хунтаарга сылдьан аҕабар бардахпытына обязательно балыктыы барабыт. Аҕам балыксыт. Тааһынан олох ыраастааһын да. Онно туох үөскүүрүө тиийэҥҥит чечубаты балыктаат мин хаста да сылдьыбытын сөп аайы балык хаптарабын уонна эчэһэп буолуо диэмин хэп ота хаппатаха даҕаны чөй баҕайы аһаан сиэн дьайылҕаҕа Главный процесс ба. Процесса дии. Ата Хунтаарга балык ыныры элбэх. Хунтаарга элбэх да. Доҕоттор, Хунтаарга наһаа элбэх балык баар эбит. Онно барыахха наада. Ким биир хабаан. Ата Бу чугас Олох кыдьаргыт тухары маннык видео бартын устаһа дьаҕат шөбайы бэҕэтигэр. Архив курдук хаалар. Онно профессиональная камера ду надо ду элеветер обычный телефон. Телефон. Онно барата. Баран хинне дабыт. Атай нара көмөлөһөҕүн ту устаҕын инду. Инче барааччым аха. Ынырыгын устарман тыгын ракурсун иин бартын көрө тохто. Инди ди мөҕүллү мөҕүллү уһуллабын. Бартын үлэлиэххэ, быһыахха, оҥоруохха диэтэххэ үрдээх элбэх биһиэхэ. Үлэлээҕэ. Киһи барыта били чэпчэки баага дугаһан ырбыһыла. Но хылаалаах. Оннуга. Аха, барытын барытын дарыгыра хатаабытым даҕаны билимем онно барта барбыта. Ол иһин эчэкэбис оҕолорбо барыын диэн кандыра оҕолор Оттон иһин бир дьон ханаата даҕаны уонна холборатын өчө кэрэхсээбэт ин дьоннор эмиэ бааллар ду анааларын биллэрэллэр. Хайда олунаҕыный? Не, ондугут бастаан, конечно, хайыр бэйэм били чувствительный бай киһибин. Нэрг уйан хүрөхтээхпин, барытын близко к сердцу ылынабын. Бу кини чө байдык үөрэттэмиигин, олохаа хыйыма диэн. Эбэһэт хомойобун күриманнык диэтилэр. Иин диэби курдейин хэп, ону кини чө байдык оскутан кэбиһээч. Олохаа хыйыма диэр. Блин, уже оннук көбүөрүн хэджабын. Конечно, хин хомойобун хин диир. Ол чугастык ылыммаккын диэ. Ол иһин наадыйбап буолуһум. Ол иһин барыларын билин аңаа кырттым блок. Барыларын блоктаан иһэбин диэбит курдук. Ата так аҕыйах оннук дьонно. Төбүөрүнүк сэтэр ыалга кэлбиккитигэр махтанабыт. Аюна уонна Павел бу курдук оттон наһаа үчүгэйдик биир эйгэни тутаһа дьаргыт үчүгэй баҕайы айнаараны эмиэ сайыннарын. Оннуттан бу уруһуйун өссө маннык киэҥ эйгэҕэ хайдара маннык кыра-кыралаан таһартыы дьиэхин сэфэбит диye Уоннаттан кэлбиккитигэр өссө төгүл махтанабыт. Сандал сааспыт оттон кэлэн иһэринэн өссө төгүл эҕэрдэлиибит. Бу курдук оттон саха сирэ оттон хайатар даҕаны үөрэ-көтө сылдьарыгар биир тэһии күүс дьиэ кэргэн буолаҕытыла. Онон бу дьолу Аҕалар дьон эһиги дьарыгыт оҕотор. Ди ким үчүгэйдик үөрэр, уһуннук мичээрдиир, ол киһи дьоллоох киһи дьон аатырар, уһун үйэлээх уонна. Ол оҕотор биһиги кылгас угуйу кэнтэн хайтар даҕаны көрсүөхпүт, чэйги сойбут булаа бараҥыт, сылаас чэйдэ кутта кэлин көрсүөхпүт. QR-коды, они повсюду. В кафе, на плакатах, в рабочих письмах. Это, конечно, удобно, но безопасно ли? Не всегда. Мошенники подменяют их на вредоносные, и одно невнимательное сканирование может стоить вам денег или данных. Сегодня простой чек-лист из пяти шагов, который защитит вас от обмана. Первый вопрос. Откуда этот QR-код? Доверенный ли это источник? Например, код на фирменном плакате в офисе или в письме от коллеги, скорее всего, безопасен. А вот случайная наклейка на парковочном автомате или код в спам-письме – сразу красный флаг. Не спешите переходить по ссылке. Сначала посмотрите, какой URL скрыт в QR-коде. Настоящие сайты используют официальные домены и защищенное соединение. Опечатки в домене или ссылки на IP-адреса – это явные признаки подделки. Даже если URL выглядит нормально, не вводите пароли или платежные данные. Откройте сайт вручную через браузер. Например, QR-код ведет на страницу онлайн-банка. Зайдите в приложение сами. Для платежей всегда перепроверяйте сумму и получателя. Безопасный QR-код просто открывает меню или визитку. Но если он требует скачать файл, включить неизвестные источники или отправить смс, это ловушка. Такие действия дают мошенникам доступ к вашему устройству. Дополнительную защиту обеспечивают антивирус с проверкой QR-кодов, VPN в публичных сетях, чтобы злоумышленники не перехватили данные, и Google Lens, который покажет историю сайта до перехода. Если вы все же попали на подозрительную страницу, немедленно закройте ее. Не вводите данные, даже если выглядит легально. Сообщите в IT-отдел, если это рабочий случай. Проверьте устройство антивирусом. Запомните, QR-коды — это просто инструмент. Безопасность зависит от вас. Проверяйте источник, URL, не вводите данные сходу, используйте защитные приложения, и тогда мошенники останутся ни с чем. Дьэ доҕоттор, эһиги эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини көрө олороҕут. Биһиги кылгас угуйук кэнтэн көрсөбүт. Ол курдук үһүс блокпутугар кэллибит. Дьэ, оттон биһиги салгыы көр-күлүү аргыстаах олох аартыгынан бииргэ сылдьар дьиэ кэргэттэрин бүгүн үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук Элина Вензель уонна Нестер Пахомов биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыллар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьокуускай куорат олохтоохторо буолаҕыт, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн, дьэ бэйэҕит тускутунан билиһиннэриҥ. Туох дьарыктаах дьиэ кэргэн буолаҕыт? Нестер, эн хаалыр. Хаалырда. Ата мин туох бэйэмтэн фрилансер дим буолар да, модный тыл. Модный тыл буолар. Эрдэ булан госслужба үлэлиибитим. Аҕа сыл. Онтон бу февральга буоллаҕына резко уурайыммын бу интернет хидимигэр сылдьабын. Блогерствонан. Онну курдук. Тондук диэн. Туох диэн буолар аныгылыы контент-мейкер диэн. Устаҕын. Бэйэм устабын, көрдөрөбүн, айабыт диэбит курдук. Көр күлүөт түгэр диэн. Көр күлүөт түгэр. Оттон Лина мене кыттыгастаах буллаан дии. Эбээн тускунан эми билиһиннэр. Так, биһи иккиэн Ньурбаттан сылдьабыт. Икки тыһыынча хүрбалаахха Дьокуускайга көһөн кэлбиппит. Онна бастаан манна үлэлээбиппит. Онтон мин декрет бириэмитигэр декрет бириэмитигэр туох көрмүтүм видеостарга. Онтон туох диэн рилсмейкердаабытым. Блогпун хайыннаран киирэн барбытым. Но били лайв буотах туох диэн эксперт как эксперт. Онтон уже Нестердин устан киирэн барбыппыт аҕыйах биир-икки ролик. Ханнык хайысхатын экэпсиэххэ? Хайысха? Бу блогуң ханнык хайысханнан эйине? Вот именно Эксперт. Эксперт по съемке и монтажу. По мобильному монтажу. Телефон устарга, үөрэтэ ту били. Туох диэн буоларый? Үөрэтэр роликтары устар этим. Маннык гыннаххытына бу уот күүһүрэр, бу уот кыччыыр, маннык гыннаххытына улаатар диэн курдукта. Визуал инди курдук. Ото тинник кахана холобура ити декретка олорор эрдэхпинэ кэлбитэ диэн. Ну то аныгы олох хаамыытынан тэҥҥэ диэн санааттан дуу бэтэр кэнники бу мин холобура хим биир миэхэ бэйэбэр туһалаах буолуо диэн. Ото кыравтан туох оҕуспун бэйэм били туох өттүтүгэр творчество өттүтүгэр туох сыһыан аһаҕыспын. Онна били декретка олороммун бу туох эрэ миэхэ туора творческий надо диэммин. От иһин сыһыаннаах буолаам дии. Кыратык ону устарга, хайыга хатанарым билэр этим. Оны эссе устар курдук ол туох үөрэннэҕим дии. Онтон уже Нестер Нестер уһуллар буолбута. Онтон уже тематикам этуга уларыйан қалды. Кинини устаҕын эн? От иккин уһуллар этибит. Ыалдьыт курдук кэлэр. Бэм үлэлиитир буоллаа. Олейин били өрөбүл бириэмэтигэр мин кини блогар табле көстөбүн, уһулабын деп. Онтон киһи баҕатын биллэрэри холобур те видео уһулун баҕалаахтар үөрдэбин диэтин ди. Онно элбэх киһи үөрэтэр да киһи элбэх, үөрэниэн баҕалаах да киһи элбэҕэ булуо. Билин да элбэхтэр аха. Үөрэниэн баҕалаахтар бааллар. Блог сайыннарыахтарын баарал дьоннор элбэхтэр. Айахан специально маннык курс курдук баар дуу, элэбэтэр маннык күнүнэн маннык кэлбит дьону үөрэтэҕин дуу? Курс баар этэ. Ол эксперт эрдэхпинэ курстаах этим. Онно били туох диэн буоларый? Платформаҕа загружайдан баран ол видео урок курдук Бидди биддиҥ талааҥҥын да? Ытылааччым аха. Бөлөҕүнэн. Бөлөҕүнэн бидди биддиҥ ыран хайыын да? Үөрэтаҕын. Үөрэтаҕын да? Группанан аха. Группанан. Онду хайыдьыбытым онтон уже билигин направлением уже атын ба. Билигин тугуй? Ото билигин уже лайф блогер курдук. Онтон холобура бэйэбитигэр туһанаахпыт диэччилэр кэлэллэр да үөрэнэ. Хас биирдии киһи сатыахтаах диэн кэпсиигит дуо эбэтэр бу элбэх дьон көрөр биһирэбилин ылыам, бу блогер буолуом, маннык онно-манна атын социальнай ситэргэ уһуллуом диэбит дьоннор кэлэллэр дуһуйаха үөрэнэ. Үксүн үлэлиэн баҕарар дьоннор. Дальше рилсмейкер буолан. СММщик да? Туохтарын, навыктарын сайыннараралар. Дьоҥҥо туох ба безопасная подушка диye курдук. Ол основной үлэттэн өссө атында кии хатыннаады. Тики элбэ хатыннаады бу болук карас болуп. Холобур, оҥоролорон холобур монтажтыыларын диэбит курдук ти. Ону бириэмэ ото бар эрэ. Итини булуохха хайыха. Ону эн курска кэлэннэр кинилэр ол бириэмэни түргэнник аһан хаалаллар ди. Маны билбэттерин түргэнник кэлэн билэллэр. Аа үчүгэй ди. Ото Нестер эрдэ госслужбаҕа үлэлиир. Кистэрэҥ буолбатах былааны туох идэтигэр? Ил Түмэн үлэлээбитим, бүтэһик ылларбын. Бүтэһик алта ылбын. Онно үлэлээбитим. Эрдэ була муниципалитекка Оройуоҥҥа үлэлээбитим дьаһалтаҕа. Ол иннинэ мэрияҕа үлэлээбитим. Баҕа дойдубар. Аха. Уонна эмискэ баҕайы олох хайысхаан уларытарга сананныҥ. Уларытан аха. Ата эмискэ буолуо мин бэйэм оҕо эрдэхпиттэн бile кыбыанааччым. Тэбэнэт хамаанда нэһилиэк Антоновка нэһилиэгин хамаандата оҕо сылдьан бу маны саха кыбыҥа кыттараҕай этибит. Истэлэһээччибит игин. Онтукам буоллаҕына хабам хабабаттаан бараммын уже үөрэхпинэн били Наада диэҥҥин. Серьезно ки буолаабыт. Онтон дьонтукам бу көттөттөрү таххан кэллэ диэбит. Ханна барбата. Киһи баҕатынан хин биир үлэлиэхтээх диэн санаа баһыйда. Отон дьиинэн үлэм тоххон эми бэһэлин таам дэ. Онтукам буолааны бу. Ото үлэлиир хайысхан хин биир атыҥҥа тарда турар буоллаачы. Оннук ба. Но Эн биир бэйэли туохпун юморбун үтэрбэтэҕим. Бу аҕыс сыл тухары диэбит курдук. Ол иһинтэн бу. Онтон бу удьуордаах кэлбит туу элэбитэр хайдах ту? Именно семьяҕар хоҕотох мандыккын дуу элэбитэр бары үөрэ көтө сылдьар. Хо эти туохтан ба? Жарыктан диһаныбын. Жарыктан. Сайыннарыттан? Сайыннарыттан аха. Холобур мин бу оскуолаһардан урут били маннык плач деревня нэһилиэккэ спорт били маннык көрүҥнэринэ диэн биһиэхэ улаан ол кэмҥэ популярный туох этэ били клуб клуб олоҕо диэн клуб кэлбэх оҕо тардыһааччы культура өттүнэн театрал кыбын үҥкүү билигин били дьарык учуталларбыт күүстээх буоланнар били оҕону тардар буоланнар биһи көлүөн оннук. Били. Ата билигин үлэлиир эйгэн эмиэ холобур билигин уже бар ол эйгэҕэ жааппа холобур доҕоттору неген холобур бары юмордаах ди эн учулы така. Ото оларын этэллэр эһин биир дьону ытатыахтааҕар дьону күллэрэр быдан ыарахан диэн. Быдан ыарахан. Аха, ону холобура киһи күннээҕититтэн таһаарар да тинник көрү күлүүнү. Ата күннээҕиттэн аха киһи Ол дэриэбинэҕэр баар киһигини игин били өйдөөн хаһан эрэ ханна көрсүбүт киһигиниин өйдөөн интен да. Интен таххар уонна били ол оҕо атын өттүттэн көрөнгөн күлэ эт күлүүгүн ахан буолуо боростой дегылын ахан диэн это били серьез чэпчэки Көрөөччүгэ холура бу чугастык ылыныа диэбиккин таһаараҕын. Эйиэн ордук ханнык тиэмэҕэ холобура? Эн туу кэпсииргин сөбүлүүгүн? Мен улахан туу да кэпсээбэппин. Аха, оччоҕуна мимикаҕынан да? Мин көрдөрөбүн аха. Уонна били событиялар это били буолбут түгэттэлэри маннык көрдөрөбүт диэн. Хаста киһини кытта тандем буолан? Оҕотох тахаҥ көрдөрөҕүн Оҕотох тахаҥ көрдөрөххүн. Стендаптыахын эмиэ Эҕу стендаптыахын. Пока кирелик тыл өттүгэр дьэ. Так. Отон российскай туохха иһин холонон көрөөһүн бағар булаангар. Баҕа санаа курдук. Баҕа санаа. Именно били туох өттүгэр? Юмор өттүгэр. Юмор өттүгэр. Бэлэм, пока нууча тылын кыаллыбат. Словарный запаһым то. Баһылаатаххына. Баһылаатахпына дип. Ааҕыахпына дэлбэхтик. Элбэхтэ аах аах ааҕан бэйэбин хайнардахпына тыкыала диэн. Оттон холобура туох диэ? Уу дьэ. Умнан кэбистим. Дьиэ кэргэҥҥит кириэххин сөп. Элбэх оҕолооххут. Оҕолоргутун кэпсээн хаалыста. Так, улахаммыт 12-лээх уол, кыыспыт 11-дээх, уонна кыракый кыыстаахпыт, 4 саастаах, онно не сыр. 11-дээх кыыстаахпын. Осай төрдүөлэр. Осай. Дьоттон билигин туох бытта элбэх оҕолоох дьон оттон маннык хассыр да күммүт саҕаланар олох оҕо оҕо үөрүүтүттэн оттон маннык уна киэһэ эрдэ утуйбаппыт игин диэчилэр бааллар харахтара эйиэхэ хайдаҕай Бириэмэни хырсыы игин холобура куорат олохтоохторо бары бириэмэни хырсан айаммытыгар да элбэх бириэмэни барыыбыт эйиэнэ хаста хаалана дьэ күҥҥүт Десапа. Хаамай хаамай нестер таһааччы оскуола десакка барыларын хасырды. Пробка боҕото. Чааһына дьиэ олорооту? Уопсай дьиэ. Уопсай дьиэ. Отон оскуола десапа чугас диэбитэ. Билин Улахатта бэдэрэ дьылар. Улахатта бэдэрэ дьыллар күнүс. Сырда таһаттыбыт. Кэлэллэригэр. Кэлэллэр. Чугас па диэбититтэ. Это те юмор түтүөр буллахпытына хим бир холобура бастыы көрөөчүн кэргэнин буолуо ди. Ага, где-то хайдах ылынарый бастаан, Элина. Бастаан акаарыгына диэч. Бастаан хатамматах варианын көрөр буолла ди. Ата хуа аара бараган диир били. Перегибайдыгын диир. Атын буолан атын тау кийки устыахтай диир. Ол иһин баран хаалааччы. Онтук эми дьон эми өйдөөччү. Ата бу тамада игин өттүнэн, ведущий өттүнэн. Ведущий диэ. Атын билер уоттарым ведущий дилер элбэх баки. Ата билбедим та. Холонон көрө көрө Холонон көрө диэччилер аа дьоннор бааллар. Отон билбедим пока мин воображение уран хуох. Пока хуох. Элина тон бастаан билсергер нестер уже ник эйин кытта көрсөрүгэр итини көрү күлүүнү баһалаабыт химбие тутанна биллэҕин буолуо диэбу кини. Ох. Келин биллин диэ. Бастаан билсэрбитигэр ынырык туох нуччалайтаха интеллигентный Чиновник да? Чиновник. Халайар үлэттүгэр игин да, да. Халаяччы тима, отчет управления. Туох мааны уолай инде. Антон Антон. Юмор дьарыта. Бэ киитэ. Ото тэҥҥэ ин бииргэ тинник салгы хайыннара маннык юмор өттүтүгэригин былааннар бааллар да. Элина баҕар отун из дуһаар эмиэннук болуон дьэ. Ата туохпун чэпчэкибин аhaa. Оҕолор игин отто хайдахтары? Өттүгэр. Туох өттүтүгэр? Маннык юмор өттүтүгэр. Холор көмөлөһөллөр игин дуу. Көмөлөһөн аа. Ата кырагыс бут туһоос. Дьэбилээх, хоболоох. Кырыт олиһин ону хаябаппыт. Улаата түстүн. Боппаппут хаябаппыт бээтэ. Күлүгүнэр күлүгүнэр, бэйэбитин күлүгүнэр ол. Саҥа дьылбыт этэҥҥэ кэлэн ааста. Бары биир биир дьиэ кэргэнинэн ыллыгыт. Туох былааны хайаатыгыт? Бу киһи кадыр хаалга өйтөнөр даҕаны инникитин былаанныыр дии дьиэ кэргэн быһылга маны сыал да курдук туруорунан дьиэхэ кистэрэҥ буолбатах былаана. Туох сыал сорук турда быһылга? Би хаамай быйыл сыалбыт күлүлэх баадалылар ырыхпытын да дейди. Доруобуйаны көрүнүү. Доруобуйаны доруобуйабытын көрүнүөхсүнэ. То диэтэххэ былырыын наһаа хайаабыт ну Олорунан кэстигит. Олорон хаалдыгыт. Туох олоро хандым ботах именно тревога ду туох ту ол таян Доруобуйа өттүнэн биллэрдэ. Ха биллэрдэ. Ха. Эбии яһын туохха мэһэйдиирин. Яһын эрэ буолбакка бу сынаатын билу. Хаамыы сиими наада. Эт хаан өтүнэн. Оны хаалаатыгыт Хагалаатыгыт Ата баһагалыахпыт. Питание Асын хасын хагалыах. Дьэ республика барта иһиттэ доҕоттор. Онон улахан эппиэтинэскэ кирдигит. Анны курдук. Аны биир сылынан көрсүөхпүт манна олох. Атын дьону көрөр. Потом она туох буолуо дии. Ата киһи кыра үөрүйэхтэртэн итини хагалыра буолуо дии. Эрдэ итинник ылына хадьыбыккыт сыал сорок курдук. Урут ми хайер этим мин. Били бачча кииле төөх ырыхпына да дьэн ол иһин били киилебинен эрэ барамы төһөрөбин, онтон эбэбин. Били буоллаҕына мин тугум этэ философия буолуо да ыалым буоллаҕына били режим дисциплина бар буоллаҕына бэйэтэ кэлиэҕэ диэн. Тондука? Не зацикливаться на весе, не зацикливаться слишком на режиме. Это на здоровье просто режим дисциплина бүтте. Оҕолоргута да холобур буола булахати оннукка. Ото тини икки болан хагалаатахха чэпчэки болуо ди. Бигит хлебы матуй да матуй буолуо. Адра туох оҕос болуо ди. Лен иккиэн тэбис тэҥҥэ. Наһаа үчүгэй. Ото хайдах ынньанаҕытый? Дьэрэ, дьиэ кэргэннэ. Ой, биһи боростой да кынньанабыт. Хаамы хөбүлүүрбүт телевизор көрөбүт. Бары хөбүлүүр киинэбитин холбоон баран киинэ көрөбүт. Улаханныын, кыралыын, аха, вкусняшкалар. Бары хөбүлүүбүт. Оҕолору хайдах иитэҕитий? Дьэрэ. Туох туспа көрүүлээххитий? Туспа көрүүлээххитий? Туспа көрүү улахан хуох быһылаах. Барта. Ото хадары бэйэҕитин кытта тэҥҥэ улаатар курдуктар дуу, төрөппүт билэн туран бэйэтин үтүө холобурунан оҕотун иитэр буоллаа дии, но эһиги холобура баҕар оҕолоргутун кытта сорох төрөппүттэр этээччилэр мин оҕобун кытта тэҥнээх курдук буоллахпына оҕом миэхэ били быдан миэхэ эрэнэр, чугас буолар диэн. Эһиэхэ хайдаҕай холобура? Тэми оннук курдук баар быһылаахпыт да тэҥ Туох диэххэ боростой ба боростой ити ардыр бэйэбитин үөрэтэллэр диэбит. Стругайдыгыт туу, аһаҕастык кэпсэтэҕит туу. Ол наһаа стругайды били баттыха табап. Ото аһаҕастык кэпсэтэҕит. Ото эһи үлэҕитин хайдах ыаналыылларый оҕолоргут? Билигин аныгы оҕолор көрүүлэрэ олох атын. Олох атын. Ди, ити бу иннинэ кэлэн барбыт ыаллар эттилэр ди. Ардыар бэйэбит үлэбитигэр кытары көмө буолаллар диэн. Эһиэхэ хайдай? Биһиэбилибитигэр Көмө буолаллар? Көмө буолаллар аха. Ол уот тутааһына буоллу. Кыраттан хаалан. Ини маннык уһуллаххына үчүгэй буолуо, инник гынан артыстаатаххытына ордук буолуо диэн да. Ну, били оҕолору күүскэ били онно сыһарбыт буолаат. Та били бээлэр билэллэр ба. Бака били оҕолор үчүгэйдик били ситэ хото били өйдүүлүктэр. Именно бу медийность туоҕун инде билиһин бээлэрэ баҕардахтарына хайаатахтарына уже улахан киһи буоллахтарына бээлэрэ хайыахтара диэн. Ото баҕар эһиги туоххутун ситэрэн биэрэр кэнчээри ыччаттар буолуохтарын сөп буолаа дии. Холобур. Ото Элина эрдэ холобура чаастаах иннилээх үлэлиир таҕан диэн. Онтон билигин олох иккиэн этэргэ дылы Лучилы такка свободный туохха сылдьаҕыт, ким дэгини контроллаабат, тойон диэн со, хотун диэн со. Аха, ону холобура тэҥнээн көрдөххө итинник киһиэхэ наада битту, эһи творческий киһиэхэ итинник баһыйтарарын, хайын сөбүлээбэт диэн этэллэр диэн. Тэҥнээн көрдөхпүнэ уратыта тугуй, эбэтэр киһиэхэ итинник наоборот режим курдук наада ду диэн. Ото мен ханаабар бу бүтэһик кэмҥэ наһаа хайаан эрэллэр. Найм куһаҕан, наймтан барыхханаан да свободный плавание киһи бэйэтин булуохтаах, инде мин ханаабар кому как. Ким эрэ сөбүлүүр, ким эрэ оннук үлэлиирин сөбүлүүр. Эһи сөбүлүүгүт? Ким эрэ, от ким эрэ наймга алдатын хассыратын кэһэн үлүн хөблүр. Ким эрэ ол свободный без графика, без үлэлиирин хөблүр. Олун кимиэхэ да навязывай даваппын, мнение. Миэхэ үчүгэй. Но биир туохтаах, ноолаах, туох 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 били туох диэтэби? Баланда. Аха. График туох. Түн түн бу үлүөхпүн хөп. Хассырдаан үлүөхпүн хөп, монтируйду, монтируйду хытахпын хөп инде курдук. Онтой бун бахалаатахпына үчүйдүк саханын. Иккен юрбаларгыт. Аха. Оны төрөппүттэргит дьиэ хадын дьиэ кэргэҥҥэ улааппыкыта хайдах дьиэ кэргэҥҥэ эрэнэстэр А мин де. Мин аҕам буолаҕына спорт школаҕа туох школа бокса филиала алаячта. Ийэм буоллаҕына десака логопед. Онно хас бииргэ төрөөбүт? Бииргэ төрөөбүттэр үһүөбүт мен улаханнарабын. Икки балтылардаахпын. Балты кыра балтым студентка. Улахан балтым улаты билин декрет. Оҕо көрөн олорор. Оту балтыларга билин да көрө жаамыла. Көрөм ба. Элина эппиэтине сүктэрии курдук бар да. Ата бар ба кырардахтына. Кырардахтына. Бэйэҥ да билбэккинэ. Бэйэм да билбэккинэ. Атын Алина? Мин хоҕотох ийэлээхпин уонна икки бырааттаахпын. Хадыр оны төттөрү курдук эбит. Улахан эдьиий. Иккиэн ыал улахан оҕолоро. Эн икки бырааттаахын, икки балтылаах. Эдэрэ туох эрэ баар курдук. Эппиэтинэс диэн билэр дьон бут. Ото киһи хайда дьиэ кэргэҥҥэ улааппытын, ол үөрүйэхтэрин иһин билбээтин дьиэ кэргэнигэр. Оҕо иитиитигэр эмиэ оннук буоллаа. Дьону хаамай сүрүн эһиги туоххут ирдэбилгит тугуй оҕолоргутугар? Туох самостоятельность. Бээлэрин дьаһана үөрэнилэрэ. Бээлэрин дьаһана үөрэнилэрэ. Ас астаан диye курдук. Хэлэннээбэккэ, мама, папа гыныа диэбэккэ, бээлэрэ. Примерно хас саастары кэлэрэ болой? Туох? Итинник үөрүйэх хас саастарыттан? Бээлэригэр холбор ас астаан саастарыттан дуу, уон саастарыттан дуу. Биһиэттэр хойук кэлбит оннук. Где-то Подростковый возраст иним кэлбитин 10-11 иним бодохт. 10-11 сааһыттан да? Оттон Нестер баҕар эмиэ ураты көрүүлээҕиҥ буолуо. Оҕолорго тугу ирдигиний хаамай холобур оҕолорго. Дибиннэ. Оттон самостоятельность бу. Бастатынан. Онна иккиһинэн буолаанаттан бээлэрэ били туох киһи буола улааталлара точнее били туох диэххэбий Мнениялаах. Мнениялаах буо. Олор мин эмиэ бэйэм баҕабын навязывать диэхпин эмиэ күүскэ баҕарбаппын. Олор чахчы бэйэтэ оҕо уже билиҥҥиттэн били баһаарыны үөрэниэхтээх кэтэһэ кэтэһэн баран олорбакка. Дьонум эттилэр, оннук гыныахпын наада инним буолбакка эн чахчы баар мин ол оннук хайыыр буоллахтарына мин били дугдахакка направление хайаан биэриэм диэммин оннук иитиилээхпин бэйэм. Нестер куолаһын хайдар оны бархатына үчүгэй баайһэп. Аллараннан диэ. Биһи биһанан хаҥараппыта. Эн булаа хайдар алларанан маны хайдар үчүгэй. Онтукан киинэҕэ маннык туох Саҥара сылдьыбатаҕын. Саундтреккин саҥарыаххын сөп курдук тихэдэрэ. Билбэтим ото киинэ аһыллуудум ата биир опыт бар. Үс күндэ кыз бу диэн киинэ аһыллаажыт. Үс күндэ. Үс күндэ көстө. Ээ, дьөйдөөтүм дии. Үстүс күндэ баҕалаах дии. Ким эрэ баҕа санаата буолуо дии. Да бэйэм баҕабына тиийбитим. Кеша Хобуев хуруйбут этэ. Оттон диэн. Бэйэм ыланаммын тиийбитим уонна киинэ процеһын көрдөҕүм дии. Онна. Бэйэҥ эмиэ хайдах эрэ ымсыраҕын киинэ Киинэҕэ да. Аһаат оҕо эрдэхпитэ киинэ көрө улааппыт киһи буоллаҕым. Атыгындахтара баран көрүн. Барабын аа. Билэммит. Ханнык жанрга? Любой. Туох баҕар оролугар. Криминал буолун, туох буолун. Биһи коллегаларбыт, биһи коллегаларбыт баҕар сериалга көрүөхтэрэ эйигин. Кадыра бассыах Онно баҕар ыҥырыахтара. Сүлүһүннээх тапталыйын диye курдук. Мени куолу. Ди алгыс оролун иин хадыра көрөбүн эйэхэ ми. Тойон. Онтон дьиэ кэргэнинэн холур ким Нестер бэйэн айылҕаҕа бултуургун алтыыргын сөбүлүүгүн дуо? Отон оҕо дьон дьааччы маһа блин бу хаамуох пока. Блин туох кэмчилээх атын хажуапым ма. Отон сааланахын олох хайатар даҕаны дьиэҕин дьэ булт аҕалыхын наада булла. Мени бюджет уже кула. Сөп. Оттон бу холобура салгы тугу эрэ кэпсиир, ити юмор өтүтүгэр хайыр буоллаххына, сурунан иһэҕин дуу, өйгөр бартын тутаҥҥын олоххун киллэрэн иһэҕин Өйбөр. Өйбөр да. Өйбөр, онно тоһур наһатыбын. Адырым наһаа. Культурга баргын ди? Билигин культурга. Ага. Онно тун гастрол деген чаха кайдай. Бу гастроллаан келлибит. Гастролла. Аха, оройоннор бөкәли дибит илинеңер, бүлүү бөлөх. Аха, чэ уна кылгастык дьиэ кэргэн дьоллоох кистэлэҥэ туохха? Өйдөһүүгэ ба. Өйдөһүү. О, кэпсэтиигэ. Кэпсэтиигэ да? Эдеттен кэпсэтээҥҥэ. Сөп. Эдеттен кэпсэтэн баарсан баран келин. Были в надежде хабакын. В ожидании. Анааҕын этэн. Вот, ага. Главное, были не ожидать, типа, конкретно вон толор да. Мин баччаҕа кэлиэм диэ курдук холор булту бардым баччаҕа чааска кэлиэм диэ курдук. Аха үчүгэй Сөп. Өтө биһиэхэ бүгүн кэлэн ажытаабыкытыгар махтанабыт. Өрүүтүн бу курдук көр-күлүөр кыстаах айар талааҥҥытын өссө даҕаны арыйан иһин этэҥҥэ буолууну баҕарабыт. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах эйгэ биэрибит түмүктэнэр кэмэ тиийэн кэллэ. Аныгыс чэппиэргэ эмиэ өссө үс саҥа дьиэ кэргэни кытта көрсүөхпүт турдаҕа, билсиэхпит турдаҕа. Онтон баҕар ыалдьыттыан баҕалаах ыаллар баар буоллаххытына биллээриҥ. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Представьте, на вашем рабочем месте появляется чужая флешка. Подключить ее из любопытства или проверить содержимое? Ни то, ни другое. Сегодня вы узнаете четкий алгоритм действий, который защитит вас и компанию от киберугроз. Первое и главное правило – не прикасаться к носителю. Даже если на нем написано «важные документы» или фото с корпоратива. Это может быть ловушка. Немедленно свяжитесь со службой информационной безопасности. Важно указать точное место, время и описание носителя. Это поможет специалистам быстрее оценить риски. Не перемещайте флешку. Ее могут проверить только специалисты с помощью защищенного оборудования. Ваши действия могут уничтожить следы атаки. Если флешка все же была подключена, запустите полную проверку антивирусом. Даже несколько секунд контакта с зараженным носителем могут привести к утечке данных. Запомните следующие четыре шага. Не трогать, сообщить, ждать, проверить. Ваша осторожность – это лучшая защита компании от кибератак.